بسم الله الرحمن الرحيم. Альгьамдулиллагь, Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны гьадислеринден гелдик 261-нчи гьадис. وعن سعد بن أبي وقاص رضي الله عنه قال: كنا مع النبي صلى الله عليه وسلم ستة نفر. Биз Пайхаммар алайгьиссалату вассаламдан бирче алты адам бар эдик, дей. فقال المشركون للنبي. Мушриклер, баягъы Аллагьгъа инанмайгъан тайпасы, идолопоклонниклер, айтгъан Пайхаммар алайгьиссалату вассаламгъа: اطرد هؤلاء لا يجترئون علينا. Бу сени янынга олтургъан бу алты адам, айта чы, бар эдик дей чи. Бу алты адамны тайдыр, къувала сени янынгдан. وكنت أنا وابن مسعود, Саъд бин Аби Вакъкъас айта. Шонда мен де бар эдим, дей. Ва Масъудну уланы да бар эди, Ибн Масъуд. ورجل من هذيل, бирдагъы гьузайлилерден бирдагъы гиши бар эди. Ва Билал да бар эди. ورجلان, Билал асгьаба бар чы, ону айта. Бирдагъы эки гиши бар эди, لست أسميهما, мен оланы атын айтмай къояман, дей. فوقع في نفس رسول الله صلى الله عليه وسلم ما شاء الله أن يقع. Дагъы Пайхаммар алайгьиссалату вассалам олар олай деп айтгъан заманда бир затлар башына гелди ону, дей, Аллагьу Таала яхшы биле не затлар гелгенин. فحدث نفسه, оьз-оьзюгер бир затлар сёйледи, дей. فأنزل الله تعالى, Аллагьу Тааладан Къуран аятлар тюшдю. ولا تطرد الذين يدعون ربهم بالغداة والعشي يريدون وجهه. Сен баягъы олай бир тайпа адамлар, оьктем адамлар айтагъан затлагъа тынглап, гёре, Аллагьгъа эртенлер, ахшамлар къуллукъ этеген адамланы ташлап къойма деп айта. Бир Аллагьны сюеген адамланы. Гьали бу гьадисден не англашылды? Ондан мурат, Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны юрегине бир зат гелди деп айтагъанда, ай, эсине гелди, дей. А шу капирлер айтгъан затны этип, башчылары, бу пакъыр, зайып мискинлер бар чы, оланы айырып, оланы отдельно динге чакъырып, байланы отдельно чакъырсам, динге шолай нечик де умут бар гелмеге деп ойлашгъан болгъан шу ерде, деп шолай айтма сюе гьасили, маънасын чечегенлер. Аллагьу Тааладан Къуран аят гелген, гёре, шолай этме деп. Неге оланы айрыча къойма сюйген ярлыланы? Неге тюгюл эсе, оланы иманы токъташгъан. Оланы иманы токъташгъан. А бирисилер имангъа гирмеген, оланыкин гирмеге, тем более олар капирлени лап уллулары, башчылары болгъан. Шолай этсем, олар гирсе, башчылары, къалгъанлар да гирме умут деп ойлашгъан. Гьали бу гьадисден англашылды, кёбюсю ислам динге гиргенлер зайыплар, мискинлер, ярлылар болгъан башында. Шу гьадисден англашылды, яхшы адамлагъа гьюрмат этме тарыкъ. Ва оланы ачувландырмакъдан сакъ болма герек. Гёремисен, Пайхаммаргъа Аллагь айта буса, пакъырланы, ярлыланы сен ташлама деп. Къоркъув бере буса, ташлама деп. Ай, ону англата тура, о пакъырланы ачувландырып къоймакъ шондан сонг, Пайхаммардан сонг гелегенлеге де бек къоркъунч. Оланы ачувландырмакъ, яхшы адамланы, алимлени, валилени, устазланы, шоланы ачувландырмакъда Аллагьу Тааланы ачувландырмакъ бар. Оланы инжитмекде Аллагьу Тааланы ачувун алмакъ бар. Инсангъа абуру малына гёре, ишине гёре болмай, иманы, динине гёре бола. Инсанлар бары да тенгдир. Ислам дин гелгенли, ислам дин бары да халкъгъа ортакъдыр. Бирев де биревден артыкъ тюгюл, яхшы амал булан, Аллагьдан къоркъмакъ булан тюгюл эсе. والحمد لله رب العالمين. شكرا يا ربي، شكرا. هديت قلبي، شكرا. نورت دربي، شكرا. شكرا يا رب.